Silobi'den herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün size şömine yapımı ile ilgili detayları anlatacağım. Arkadaşlar şöminemizin altındaki duvarı dolu bir şekilde U şeklinde 120'ye 80 şeklinde örüyoruz. Ördükten sonra bu haznemizi terazili bir şekilde yerleştiriyoruz. Haznemizi yerleştirdikten sonra etrafını U şeklinde duvarla örüyoruz. Hazne ile duvarın arasındaki, yani şu aradaki pay 10 santim olması gerekiyor, boşluk olması gerekiyor U şeklinde. Ondan sonra U şeklinde boşluk bıraktıktan sonra haznemizin etrafına, haznemizle duvarın içini komple sağlı sollu U şeklinde alüminyum folyo izolasyon yapıyoruz. Onların arasını bantlıyoruz, cambaz bantlarla bantlıyoruz. Haznenin altından 150 santim itibaren bu duvarlarımızı komple tekrardan yükseltiyoruz. Yükselttikten sonra duvarımızı kapatıyoruz. Menfezlerimizi koymayı unutmuyoruz. Bu şekilde şöminemiz meydana gelmiş oluyor. Detaylı bilgi için videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Detaylı bilgi veririm.